Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Esselatu vesselâmu alâ rasulina Muhammedin ve alâ alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi yessir ve lâ tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Selâmu aleykum tekrar, aziz dostlar. Biz sizlernen adet üzre çarşamba künleri yapqanımız derslerge devam etemiz ve ilmihaldan Bizler bugün Ef'al-i mükellefin degen mevzu aqqında sizlernen laf etecekmiz. Hatırlar iseñiz, keçken derste biz aqıl, baliğ, mümeyyiz ve murahiq degen terminlerni keçken edik ve aqıl-baliğ olmaqnıñ alâmetlerini de aytqan edik. Şimdi ise FA mükellef kim olğanını, mükellef dep kimge İslam dininde aytılğanını bugün ögrenmege tırışacaqmız. Mükellef, bu teklif sözünden kelip çıqa. Teklif demek, qırımtatarcada biz qullanamız, predlojeniye demek. Birsige bir şey teklif etmek, bir kimsege bir şey predlagat etmek. Amma arapçada teklif Bir kişige bir şeyni yüklemek manasına kele. Demek ki, mükellef, belli bir vazife yüklengen kişidir. Yani belli bir yapacaq şeyleri bardır ve o yapacaq şeyler qarşısında insan mesüliyetlidir. Mesüliyet, otvetstvennost. Demek ki, Allahu Taalânıñ bizlerge bazı emirleri bar ve tevsiyeleri bar. Ve biz, insanlar, bu emir ve tevsiyelerni yapmaq ile mükellefmiz. Yani Allahu Taalâ bizlerge olarnı yükledi. Bu, mükellef olğan insan bu şeylerni yapmaq ile mesüliyetli, otvetstvenıy, yani eger yapmaz ise, Allahnıñ ögünde cevapkâr olacaq. İşte, Allahnıñ emirlerini, dinimizniñ emirlerini kim, qaysı insanlar yerine ketirmek borclı? Biz bunı ögrenecekmiz ve bu insanlarğa dinimizde mükellef dep aytıla. Yani Allahu Taalânıñ ve dinniñ emirleri qarşısında mesüliyetli olğan kişi. Mükellef, bu aqıllı, pişkinlik çağına irişken Bir musulman. Demek ki, mükellef olmaq içün bir insanda aqıl olmaq kerek, yani aqıl eksikligi olmamaq kerek. Ekincisi, o pişkinlik çağına irişken olmaq kerek, pişkinlik ya da bülüğ, biz keçken ders onı keçken edik, alâmetlerini. Ve üçüncisi, bu insan musulman olmaq kerek. Yani, Eşhedü en lâ ilâhe illâllah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu degen sözni aytqan ve onıñ manasına yürekten inanğan kişi olmaq kerek. İşte bu insan mesüliyetli, yani mükellef. Bu insan nenen mükellef? Allahu Taalânıñ emirlerinen ya da dinimizniñ emirlerinen deyik. Dinimizniñ emirleri ise ya da bir şeyni yapmaq, ya da bir şeyni yapmamaq şeklinde ola bilir. Ya da bir şeyni tevsiye eter yapmağa, yani rekomendovat eter, ya da bir şeyni yapmamağa tevsiye eter, to est ne rekomenduet. Eger de dinimiz bir şeyni kesin-kes, açıq bir şekilde yapmağa emir etse, biz oña farz dep aytamız. Öyle ise, biz şimdi farz degen sözni ögrenemiz. Ve bu mükellef degenimiz dinniñ. emirlerini yerine ketirmek ile mesüliyetli olğan insannıñ areketlerinen alâqalı daa başqa terminlerni de keçecekmiz. Demek ki, birincisi farz. Allahu Teala ya da Peyğamber Efendimiz kesin-kes, açıq bir şekilde bizlerge bir şey yapmağa emir etti. Onıñ qarşısında kene de dinimiz boyunca Allah ya da Peyğamber kesin-kes, açıq bir şekilde bizlerge bir şey yapmağa yasaq etse, oña biz haram dep aytamız. Kene de, eger de Allahu Teala bizlerge ya da Peyğamber Efendimiz bir şeyler yapmağa tevsiye etse, yani rekomendovat etse, bunı yapsañız yahşı olur manasında, o vaqıt oña sünnet dep aytıla. Yani dinimiz tarafından yapılması yahşı körülgen, teşviqat etilgen, poşrâtsiya etilgen şey. Ve onıñ qarşısında dinimizniñ yaramay kördügi şey, yani yapılmasa yahşı olur degeni, yapılsa degil, yapılmasa, yani yapmaq yaramay, Yapmamaq yahşı. Oña da mekruh dep aytıla. Yani çirkin şeyler. Bunlar kesin-kes yasaqlanmadı, amma yapıl, yapmasañız daa yahşı olur, dep aytıldı dinimizde. Yani ne rekomendovanıy dep aytamız. Demek ki, umumiy olaraq biz köremiz ki, emirler ve yasaqlar, bunlar episi simmetriçno bir-birine nisbeten raspolagatsiya etile. Ve bir tablitsa şeklinde men onı sizge köstere bilirim, aqlıñızda daa yahşı qalması içün. Mına şu şekilde tablitsanı körsetem. Mına, bizde mına mında farz, Allahu Tealânıñ kesin-kes emir etken şeyi. Onıñ qarşısında haram, simmetriçno. Ondan soñ mına mında sünnet, onıñ qarşısında ise mekruh. Ortada, ortada neytralnıy davranışlar bar. Onlar ne emir etilgen, ne de yasaq etilgen. Olarğa mubah dep aytıla. Ya da başqa türlü elâl ya da halâl ve caiz dep de aytıla. Bu sözler episi sinonimdir. Demek ki, farznı yerine ketirseñiz, savap qazanasız, büyük savap, günahnı, haramnı yerine ketirseñiz, yapsañız, büyük günah qazanasız. Ortada olğan şeyler ne savap, ne de günah qazandırta. Bu, oturmaq, içmek, laf etmek, yuqlamaq, tayın kündelik yaşayışta yapqanımız adiy areketlerdir. Hanefi mezhebimizge köre, bu klassifikatsiya bir parça daa farqlı ola ve farznıñ, farz qayda bizde mında, ve farznıñ yanında bir de vacip degen bir termin daa peyda ola, hanefi mezhebimizge köre. Vacip degeni, farz qadar keskin bir şekilde olmasa da, amma kene de dinimiz tarafından musulmanlarnıñ yapmasını istendigi şeydir. Yani dinimiz bizden bunı yapmaq, yapqanımıznı istiy, bizge emir ete. Amma farz qadar keskin, qattı bir şekilde degil. Amma bunı da mutlaqa yapmaq kerekmiz. Vacipniñ qarşısında tahrimen mekruh bar. Ha, demek ki, mekruh ekige ayırılğan, sünnetniñ qarşısında olğan mekruh tenzihen mekruh, o, elâlğa daa yaqın olğan mekruh. Bu ise tahrimen mekruh, Haramğa yaqın olğan mekruh. Yani krayne nejelatelnıy. Bu, eger nejelatelnıy olsa, bu krayne nejelatelnıy, yani haramğa yaqın mekruh olğan ola. Yani pek çirkin şiy olğan ola. Ve köremiz ki, mında da vacip ve tahrimen mekruh simmetriçno bu çizgide yer alğan ola. Demek ki, bizim şariatımızda, dinimizde ef'ali mükellefin, ef'ali mükellefin, yani mükellef, mesüliyetli insan, yani bizlermiz, ef'al ise fiiller, Yani biz Allahu Taalânıñ, Peyğamberniñ, yani dinimizniñ emirleri qarşısında mesüliyetli, cevapkâr olğan insanlarnıñ areketleri. Bizim, qadın olsun, erkek olsun, musulmanlarnıñ bütün areketleri mına bu cedvelden er angi bir kategoriyağa mutlaqa kire. Mutlaqa kire. Meselâ, namaz qılmaq, namaz qılmaq bizde Şu kategoriyağa kire, meselâ, beş vaqıt namaz, farz, domuz eti aşamaq, haramğa. Meselâ, oturmaq, laf etmek, mına şu kategoriyağa kire. Ha, eger de öşek aytsaq, yalan aytsaq, aysa bu kategoriyağa kirer, haram olur. Sigaret içmek, meselâ, tahrimen mekruhqa kire. Vıtır, fitr namazını qılmaq, Qurban çalmaq, Qurban bayramında fıtır sadaqasını bermek şu mına mında kire. Meselâ, selâm bermek sünnetke kire. Selâmnı almaq farzğa kire. Ondan soñ üle namazınıñ sünnetini qılmaq sünnetke kire. Onı qılmamaq tenzihen mekruhqa kire. Ve ilâhre, ve ilâhre. Meselâ, bunıñ kibik bütün areketlerimiz ille bir de bir yerge kire. Bizim ögrengenimiz, bizim ögrengenimiz bu bilgilerni, bu bilgiler, ilmihal bilgiler, olar farzğa kire. Farz-ı ayn. Bu, bizim ögrengenimiz mına bu şeylerni bilmek er bir musulmannıñ vazifesidir. Şu Farz ve haramlar. Kene de mına mında körseteyim, şu farz ve haramlar, bunlar dinimizniñ sıñırlarını çize. Dinimizniñ sıñırlarını. Farz ve haramlarnı qabul etmegen kişiler, olar dinden çıqarlar. Yani kâfir olurlar. Qabul etmegen degeni, red etken. Meselâ, bir insan içki içmek farz degil, haram degil, dep aytsa, ya da cuma namazını er kişilerge qılmaq kerekmey, dep aytsa, Allah qorçalasın, bu insan Allahu Taalânıñ belli bir emrini qabul etmegen ola. Demek ki, farz ve haramlar, olar tek vahiynen qoyula, vahiy, otkroveniye. O da Qurannen ola ve peyğambernen ola. Başqa peyğamber kelmeycegi içün, başqa vahiy de, yani otkroveniye kelmeycek. Öyle ise farz ve haramlar qıyametke qadar deñişmez. Öyle ise farz ve haramlar qıyametke qadar deñişmez. Olar nasıl qoyulğan olsa, Quran endirilgen vaqıt ve Peyğamberimiz hayatta olğanda, öyle de devam etecek. Ve Farz ve haramlar, bunlar dinniñ sıñırları olğanı içün, olarnı deñiştirmege tırışqan kişi dinni bozmağa areket etken dayın qabul etile. Onıñ içün farz ve haramlarnı red etken yaki qabul etmegen insan, o, musulman sayılmay. Vacip ve tahrimen mekruh degen terminlerge kelgende ise, bunlar mezhebimizniñ sıñırlarını çizgen añlamlardır, yani sözlerdir ya da areketlerdir. Çünki vacip ve tahrimen mekruh degen şeyler, onlar Hanefi mezhebinde olğan terminologiya, demek ki, vacip ve tahrimen mekruhnı qabul etmegen kişiler, Onlar Hanefi mezhebiniñ tışına çıqmaqtadırlar. Elbette ki, vacipni qabul etmegen ve ya tahrimen mekruhnı qabul etmegen insan kene de musulman olmağa devam eter. Meselâ, bir insan qurban çalmağa vacip degil, dep aytsa, o, dinden çıqmaz. Çünki hanefi mezhebimizde qurban çalmaq vaciptir, amma başqa mezheplerde o sünnettir. Hanefi mezhebinde vacip olğan şey başqa mezheplerge köre sünnet ola bilir, yani rekomendovanno ola bilir, ya da farz ola bilir. Meselâ, qurbannı misal ketirdik, endi fıtır sadaqasını misal ketireyik, bizde fıtır sadaqasını bermek bay kişilerge vaciptir, amma başqa mezheplerde, meselâ, şafiy ya da başqa mezheplerde, O farzdır, yani zekâtnen beraber tüşünile. Ve ilâhre, ve ilâhre. Demek ki, bizler, musulman olaraq, bu terminlerni mutlaqa bilmek kerekmiz ve müim olğan bir noqtanı aytacam şimdi, qarşımızğa bir de bir şey kelgende, bir de bir mesele kelgende, biz o meselenen alâqalı ayet ya da hadis delil olaraq, argument olaraq qıdırmaq degil de, onıñ fıkıhta Şu Ef'al-i mükellefin tablitsasında yerini tapmaq kerekmiz, bilmek kerekmiz. O vaqıt yañlışmamız. Çünki ayet ve hadisniñ ne manağa kelgenini biz bilip olamaymız. Ayet ya da hadiste bizlerge bir şey emir etilgen ola bilir ya da emir formatında Obraşçeniye, hitap, ifade, vırajeniye, ola bilir. Amma bu farz ya da vacip manasına kelmey bile. O, sünnet, yani rekomendovannıy manağa kele bile. Onı kim bilir? Onı mütehassıslar bilir, yani spetsialistler bilir. Öyle ise, bizim qarşımızğa bir şey kelgende, biz onı şu tablitsa içinde şu yedi kategoriyadan angi birisine kelgenini baqmaq kerekmiz ve o vaqıt dinimiznen alâqalı bizim tüşünce ve fikirlerimiz doğru olur. O vaqıt bizim otsenkamız doğru olur ve areketimiz doğru olur. Bizler, sünniy musulmanlar olaraq, bu kategoriyalarnen, bu terminlernen laf etemiz, bu kategoriyalarnen tüşünemiz ve olarğa köre qıymet kesemiz. Meselâ, bazı vaqıt İslam dinini yahşı bilmegen ve atta yaramay niyetli olğanını bile aytmağa mülkün olğan bazı insanlar Hazreti Ömerniñ bazı areketlerini misal ketirip, bizni yañıltmağa areket eteler. Meselâ, deyler ki, Hazreti Ömer musulman erkeklerge musulman olmağan hristian ya da eudiy qadınlarnen evlenmekni yasaqladı. Albuki Allahu Teala Quran-ı Kerimde ayta, Bugün sizlerge Ehl-i Kitap, yani hristian ve eudiylerniñ aşları elâl qılındı ve qadınlarınen evlenmege de ruhsat berildi, dep aytıla. Quran-ı Kerimde bu şekilde aytılğan soñ, demek ki, Hazreti Ömer Qurandaki bu ayetni deñiştirdi. Çünki ayet ruhsat bere, izin bere evlenmege, amma Hazreti Ömer Efendimiz, ekinci halife, o, yasaqladı. Aqiqaten öyle ayet bar Quran-ı Kerimde ve Hazreti Ömerniñ öyle bir talimat, yani rasporejeniyesi de bar. Bir başqa misal ketirem. Allahu Teala Quran-ı Kerimde zekâtnı müellefe-i kulüp degen bir sınıfnen birlikte sekiz kişige bermege bermege mülkün dep ayta. Amma Hazreti Ömer İslam endi yayıldı ve bizlerge müellefe-i kulüp degen endi İslamğa kirgen, daa zayıf musulman sayılğan insanlarğa destek çıqmaq içün zekât bermege kerekmey. Biz başqa musulmanlarğa zekât bereyik. Bu kategoriyadaki insanlarğa zekât fonundan fondundan aqça ayırmayıq, degen kene bir rasporejeniye çıqara. Mına bu ve başqa misallerni ögümizge qoyıp bazı insanlar, Demek ki, Allahu Taalânıñ ayetlerini deñiştirmege mülkün. Aysa, biz de bazı korrektivalar, farz ve haram mevzularında korrektivalar kirsetme, kirsete bilemiz, dep çoq farqlı-farqlı şeyler aytalar. Meselâ, künümizde qadınlar örtünmek kerekmey ve ilâhre, ve ilâhre, vaqıt deñişti ve ilâhre. Albuki, bu netice yañlış bir neticedir. Çünki hristian qadınlarınen evlenmek aqqında aytqan, aytılğan ayet-i kerime anda emir degil, anda ruhsat. Yani şu kategoriyalardan Allahu Taalânıñ bu beyanı qaysına, qaysına kire? Mubah degen kategoriyağa kire. O, ne farz, ne de sünnet, ne de vacip. Kene müellifei kulüpqa zekât bermek qaysı kategoriyağa kire? Bu kategoriyağa kire. Hazreti Ömer, emirül müminin olaraq, yani musulman cemiyetiniñ başı olaraq, elbette ki, administrativ bazı qararlar ala bilir ve cemiyette problema dep körgeni bazı hususlarnı tertip-nizamğa çekmek içün, yani regulirovat etmek içün bazı qararlar çıqara. Ve bu qararlarğa uymaq farz olur. Demek ki, eger de biz bir meselede ayet bar dep areket etsek, o vaqıt yañılğan olurmız. Çünki Allahu Taalânıñ er aytqan sözü farz mı, vacip mi, mubah mı, biz bilip olamaymız. Onıñ içün bu kategoriyalarğa köre tüşünmek ve areketlerge qıymet kesmek daa doğru olur, bizni doğru yolda tutqan olur. Şeytanğa oşağan bazı insanlarnıñ aytqan yalan-yañlış sözlerine aldanmağan olurmız ve dinimizni doğru añlağan olurmız. Mında bir şeyni de aytmaq sırası keldi şimdi. Biz dedik ki, mubah sferasında emirül-müminin, müminlerniñ emiri, bir şey emir etilse, o farz olur, dedik. Demek ki, bizdeki bu kategoriyalarğa kirgen areketler deñişe bile, deñişe bile. Meselâ, farz olğan şey mubah ola bile ya da haram ola bile. Yani, şu şekilde añlatayım, mına bu şekilde klassifikatsiya, bu standartnıy situatsiyanen alâqalı klassifikatsiya. Eger de insan nestandartnıy bir situatsiyağa tüşse, o vaqıt bazı ükümler, bazı polojeniyalar deñişmesi, polojeniyalarnıñ deñişmesi mümkün. Deñişmesi mümkün. Biz bu ve bunnen alâqalı da mevzularnı, keliñiz, kelecek ders qaldırayıq, qısmet olsa, çünki añlatılacaq daa başqa mevzular da bar bunnen alâqalı. Kelecek ders biz, qısmet olsa, ef'al-i mükellefeniñ nestandartnıy situatsiyalarda üküm deñiştergenini, polojeniye, yani şariatskiy otsenka deñişkenini bir baqıp çıqacaqmız. Ve bu kategoriyalarğa kirgen areketlerniñ de öz içinde farqlı tonlarğa ayırılğanını da bir közden keçirecekmiz. Meselâ, bütün farzlar bir degil. Meselâ, farz-ı ayn, farz-ı kifaye bar. Haramlar episi bir degil. Bir adam öldürmek bar, bir de, meselâ, işte, bir yüz kümüş hırsızlamaq bar. Elbette ki, bu haramlar episi bir degil. Biz bunlarnı da, haramların, farzların öz içinde mertebelerini, stepeni, bularnı da, qısmet olsa, bir közden keçirecekmiz. Endi mına mında bir sual keldi, Mı mojım yest yedu hristian dep soray bir qardaşımız. Mında, elbet, eger hristianlar ya da eudiyler, eudiyler, İslam dininde haram qılınmağan etlerni, haram qılınmağan etlerni, etlerin, ayvanlarnıñ etlerini öz dinlerine köre, öz dinlerine köre kesseler, olarnı aşamaq bizlerge mümkün, elâl olur. Doğru. Quran-ı Kerimde bunen alâqalı açıqtan ayet bar. Yani, meselâ, bir hristian deyik, bizge domuz etini teklif etse, elbette ki, onı aşamaq olmaz, çünki o, Quran-ı Kerimde ayetnen haram qılındı qatiyen. Amma, meselâ, eger de bir hristian qomşumız ya da eudiy qomşumız bir sığır soyğan olsa, ya da bir qoy soyğan olsa, Özüñ dinniñ talaplarına köre, onı aşamaq bizlerge elâl olur. Ebet, doğru. Bunıñ ile biz bugünki dersimizni bitirdik. Kelecek derslerge qadar körüşmek üzre Allahu Tealâğa emanet oluñız. Allahu Tealâ sizlerni bütün yaramaylıqlardan, maddiy, maneviy fenalıqlardan qorçalasın. Ve kelecek derslerde sağlıq-selâmetlik içinde tekrar körüşmekler Allahu Teala bizlerge qısmet eylesin. Sağlıqnen qalıñız.